Assalamualaikum sanak denai parti yasi aja. Kah. Dapat awak komentar dari sanak kita parti yasi aja kah. Sanang-sanang mana ko hati manangan. Yo samprono sanang rasoi hati sanak. Seorang mama nanalah magin hak sadoi kemanakane sagalo harato kemanakane nyuagin de mama tersebut ke kemanakan. Tapi apa bolehkah mama tersebut meminta bantuan ke kemanakan apabila nyo tasasak apabila nyo lah tua. Oi sanak dene parti awak di Minangkabau ko tasabui duit tolong menolong bantu membantu. Kalaulah menjadi seorang mama atau nenek mama dan sangat batu, indak ka mungkin kemanakan kamailaan loh. Kalaulah tiba masuk tanduk tumbuh di kapalo, baban tumbuh di sangguluang, indak kabailaan baban ko dan sana. Jadi nan lai punyo mama nan elok laku di Minangkabau ko dan sana alah tiba lo masuk beko kita mau urus mama kita ko apabila tua, bukalah hati sebesar-besar Tarimulah mama kita tu dengan lapang dado. Karena itu memang adalah ado adek rumah sana. Apabila lah tabuang dari keluarga, dari anak, dari bini, nan berhak untuk mabehan mama tersebut adalah kemanakan. Tapi apabila kemanakan tersebut, tidak namuah mabehan mama nama dia tu kemanakan tak ada utak, tak ada banak lah sama selo jo kabau. Dak mangana jaso awak namanya dodu. Awak lah hidup sanang juara tu pusako dak nyo gadui de mama selama ikut doh. Giliran mama awak dak minta tolong dak lo namu awak menolong. Itu namanya awak dak bau tak, awak tamak, awak cangok. Nan awak rasonse rasoi tumbuh di dunia aku untuk salamue dak takana akhirai dak takana ke mati. Giliran mama minta tolong idak ado tak buka hati. Tu salah kadang-kadang enak. Cuman awak berharap parti. Semoga dun sana nan dapat mama nomo itu pandailah bersyukur. Ketika mama awak butuh, ulurkan tangan awak untuk membantu mama tersebut. Jangan kadang-kadang lo awak tulai mama santiang namanya rumah lain nambah bari nanyo baik de mama kita. Lai jalan pasar nanyo turi, lai nyo anjuangan awak orang padusi di Minangkabau. Ajaan basi lantihangan ko mama nama dia tu. Lah, itu pasan den ka dun sanak den nanado di Minangkabau ko kalau lai mama na leba jalan di tampe leba jalan di rele tolong sanjuang baliau te dun sanak. Jangan dun sanak balantihangan ka mama na leba jalan di rele. Doso lo dek kita jadi sanak. Lah, mau itu penjelasan dan pemahaman dari amaknya dun sanak.